A wa mir soen Eegentumsrechter, da menge mir net nëmmen de Schutz virun dësen Enteegnungen oder virun engem Mëssbrauch vu Virkafsrechter, wéi en och haut scho stattfënnt. An, Här Minister, ech hunn haut den zwee Ministeren haut eng Question parlementaire, zwou Questions parlementaires zu dëser Thematik virgeluecht. Mee mir schwätzen och vum Recht op Eegentumsbildung. No der Gesondheet gehéiert den Erwerb vum Eegentum zu deene wichtegste Saachen am Mënsch sengem Liewen an en dréit och nach zur Altersversuergung bäi wéi keen anere System. Wéi vill eeler Leit ziere vum Verkafspräis vun hirem Eegenheem fir am Alter besser iwwer d'Ronnen ze kommen? Wéi vill jonk Leit kënnen sech haut en eegent Heem leeschten, well hir Elteren an hir Grousselteren e kënnen ënnert d'Äerm gräifen? Dat Recht op Eegentumsbildung hëlleft och Leit aus einfache Verhältnesser, fir sech am Liewen eppes kënnen opzebauen. A gleeft mer, ech weess, wouvun datt ech schwätzen. D'Plus-value immobilière, dat wat eng Immobilie u Wäert zouhëlt, ass wesentlech fir Eegentumsbildung, fir sozialen Opstig a fir Altersversuergung. Alles licite an novollzéibar Virstellungen an Dreem vun all Mënsch.